Abakwatsire omushahokazi aba babaire barimu ab'eby'okwerinda n'omuhwezi wa rdc Sharon Ankunda. Abarwaire bagizire ngu omushaho abandize yaabagira ngu baibe emibazi ku aherize yaababinga ngu bataahe ataine eki abahaire. Aija omusaho omwe omukazi agamba, Kiki kyaba kiri Tumusoborora. Agamba, Ebyanyu tumanyire. Aija ondi agamba ati, Bamama mucureere, ku hamureka nimutoka tikwija kubakoraho. Tugumizamu tumugamba, Omusaho naitwe tujwahire tunamba tukaizira hanu abantu enjara omu nanka abaana barimu nibarira, ebintu tubareetera ebyokunywa abandi abaana obu bakuba nibahika omwaka nitubiha amabeere. Abaana abandi babehire amabeere bari mukurira, abandi nibetaaga obwana babureesire bukyari butiito mbere kubiha omusaari. Buri lunaku batukererezaho okujja okufuna eddagala tuddayo leeti abaana tulina abaana n'obupapa bwe tuba tuze nabwo butuweddeko abaana batandika otwononera tetulina kujja wetujja ki sente zikolaki zigula pampa ng'ez'abaana tuli leeti enjala etuluma. Tetufunye eddagala batugambye tino tuddeyo tino twabba eddagala. Daniel Muhango omuhwezi wa mukuru w'entebe ya kataano agizire ngu ni kibi munonga omushaho okuzaanira aha magara g'abantu. Eky'okureeberaho, omuntu ari aha mibazi naatuura n'akakooko, naayenda kansoringi, yaamisinga emibazi eizooba rimwe nikibaasa kumukositinga omwaka gwona atakarikavaringire. So omuntu nk'ogwo nka hati eki eki twareeba aha, Abamwe twabakwata baaza kuza aha pooriisi baakora siteetimenti, n'abakyesherekire nabo turiyo nitubihiiga nituteekwa kubakwata bakore siteetimenti, abarwaire nabo bakore siteetimenti eyaabo, ou baraashangye omushango nigumukwata nituza kubatwara omu kooti. Ninsoborra kimu okugamba ekintu eki habwokuba esaaha zinu nyowe ogu nugwo mulimo gwange. Oihireho habw'okugamba nti nyowe nanye ntiinire, habwokuba bakwasire baakora ki, baihayo emibazi, nyowe ninkimanya nti ogu omubazi gusobora kukora ki, kunsibya. Sharon Ankunda omuhwezi wa rdc ashutamire omu rukiiko n'abarikukurira eirwariro eri baikirizana kuheereza emibazi abarwaire. Bakora ezi enshobi twabakwata nituza kubakwata bakore sitetimenti tubapanishinge accordingly. Then nkaitwe nk'abeebembezi ba Kyegegwa na munonga ofiisi ya rdc nituza kutaho oburyo nituza kumekinga sure ngu twagamba n'aba health workers nituguma nitubamonitaringa maybe weekly or ahu turatungire obwire kwenda ngu ezi enshobe ezirimu tuziihemu. Okwatsirwe atwire aha kitebe kya Kyegegwa Police Station okwongyera kubitebya. Gashakwa Philip Mulangira omuri Kyegegwa.